Maanle nu anyunluhɔlɛ, fɔlɛhyelɛ mra mɔɔ wɔ ewiade anu la anu 590 di bɛ fɔlɛhyelɛ gyima ne wɔ kpɔko kpɔko adenle zo. Eza noko fɔlɛ mɔɔ bɛnyia bɛ wɔ maanle maanle mɔɔ bɛlɛkpazile anu la, nuhua 500 yɛnyia yɛfi bɛ nehane. Yeangale aboaleɛ nwo banebɔlɛ nee gyima nyianlɛ nwo moalɛ mɔɔ bɛfa bɛboa la angome. Ezuavolɛ mɔɔ di fɔlɛhyelɛ gyima kpɔko kpɔko la, fa ne dɔɔnwo ne ala taye menli mɔɔ di ehyia nee menli mɔɔ bɛtoto bɛ nwo nyɛlɛ la. Wɔ ɛvolɛ 2014 ne, maanle mgbole koyɛlɛ eku ne, Ghana ne, aleɛ nee egyinleyɛlɛ eku ne liele adengelɛ 50 kɛ bɛdua zo bɛakpogya fɔlɛhyelɛ mra gyima ne na eza bɛabɔ bɛ nwo bane wɔ ewiade amuala. Bodane ɛhye mɔ anu ko ala le maanle nu nee ezukoa gyinlabelɛ nu anyunluhɔlɛ mɔɔ fale azuazua mɔɔ bɛkye fɔlɛ wɔ zo la, amaa bɛanyia bɛ kyɛfa wɔ sonla nwo adenyianlɛ ne anwo. Bɛ sonla nwo adenyianlɛ ne mɔɔ fale tɛnlabelɛ nee gyimayɛlɛ nwo la boka nwo kɛ bɛbanlea kɛ bɛ kpɔkɛdelɛ, bɛ nwoma ezukoalɛ yɛɛ akee bɛbanyia bɛ ngyianlɛ titile ne mɔ amuala sɔbelɛ. Wɔ maanle maanle dɔɔnwo mɔɔ ɛlɛkpazi la anu, bɛtoto ninyɛne boɛ wɔ fɔlɛhyelɛ gyima ne anwo, yɛɛ ɔwɔ kɛ gyimayɛvoma ne yele bɛ nwo gyinla mekɛ tendenle mɔɔ bɛfa bɛdi gyima la anloa. Bɛ anwo banebɔlɛ ne tɔ sinli yɛɛ akee bɛsisi bɛ kpalɛ. Fa ne dɔɔnwo ne ala, fɔlɛhyelɛ mra nee fɔlɛhyelɛ nwo gyimayɛvoma ɛnlɛ adenle biala mɔɔ fale maanle nu banebɔlɛ anzɛɛ siane nwo kakɛbɔlɛ moalɛ biala anwo. Wɔ mekɛ ko ne ala anu, basabasayɛlɛ, ngakula mɔɔ bɛyele bɛ wɔ gyimayɛlɛ nu la, nee nna nu ateatehilelɛ le ninyɛndane mɔɔ kɔ zo kpalɛ wɔ gyima ne anu a. Fɔlɛ nwo gyimayɛvoma ɛnda ɛnga bɛ nwo ɛmmɔ nu, ɔti moalɛ mɔɔ bɛfa bɛboa bɛ wɔ aleɛabo ezukoa gyinlabelɛ ne la le menli ɛnwu ye. Ezuavolɛ mɔɔ di fɔlɛhyelɛ gyima kpɔko kpɔko la anwo mɔɔ bɛfa bɛwula adwenlevalɛ biala anu la anwo hyia kpole kpalɛ wɔ bɛ anyunluhɔlɛ nyianlɛ nu. Ɛhye a le ɛleka mɔɔ SSF adengelɛ ne anwo ngyianlɛ ne ba nu la. Bɛsuzu kɛ maanle maanle ne mɔ kɛva ezukoa kɛboa wɔ gyimayɛvoma ne anyunluhɔlɛ nu wɔ azuazua ɛhye mɔ azo. Bɔbɔ wɔ bɛ dabelɛ nu, bɛ nzukpa, bɛ nwo ɛnilelɛ ɛleka, bɛ kpɔkɛdelɛ nee bɛ nwoma ezukoalɛ ɛleka mɔ ɛnyianlɛ nu. Ɔwɔ kɛ ngakula nyia nwoma ezukoalɛ mɔɔ ye bolɛ ka aze la anwo adenle, amaa bɛahola bɛanyia bɛ ti anwo talɛnte nee gyima mɔɔ la bɛ ahonle la. Ɔwɔ kɛ bɛka gyima mɔɔ anwo te na nvasoɛ wɔ zo la anwo edwɛkɛ bɛmaa gyimayɛvoma ne mɔɔ yɛ arane gyima nee nuhua mɔɔ yɛ bɛ ti anwo gyima anzɛɛ awie mɔ gyima la wɔ ɛleka ɛleka mɔɔ fɔlɛhyelɛ gyima ne kɔ zo la. Gyimayɛvoma mɔɔ le nyɛvolɛ mɔɔ bɛ gyima ne anwo hyia sɛsɛpɛ wɔ fɔlɛhyelɛ nu wɔ aleɛabo la boka nwo. Ɔwɔ kɛ maanle maanle mɔ di ahua na bɛtu agyakɛ wɔ deɛ mɔti menli fi bɛ maanle nu anzɛɛ bɛazuazua zo kɔ gyimayɛlɛ wɔ ɛleka bie la, nee ngyegyelɛ mɔɔ ɔ nee ye lua la, amaa fɔlɛhyelɛ azo adengelɛ ne ɛvua sɛsɛpɛ kɛ bɛkɛdo gyima mɔɔ bɛyele awie kyenkyen kɛ ɔyɛ la. Basabasayɛlɛ ne ka kɛ adesoa bɛkɛvi ɛkɛ, na bɛkɛmaa bɛ nye kɛhɔ mraalɛ nee menli gyɛne gyɛne mɔɔ bɛyɛ anwumbuanle la ngyianlɛ nwo edwɛkɛ ɛhanlɛ nwo. Amaa bɛahola bɛayɛ zɔhane la, ɔwɔ kɛ maanle maanle ne mɔ fa gyimayɛlɛ nu kpɔkɛdelɛ nee anwobanebɔlɛ bɛboka fɔlɛhyelɛ nwo ntotolɛyɛlɛ ne anwo. Mɔɔ boka ɛhye anwo la le mɛla mɔɔ di munli la ɛyɛlɛ. Esiane esiane mɔɔ ɛsisi la anwo kpondɛbule. Menli mɔɔ bɛmaa bɛ ndetelɛ la, na bɛanlea bɛanwu kɛ menli di anwobanebɔlɛ ntotolɛ ne amuala azo gyɛlɛɛn. Ɔwɔ kɛ ntotolɛ biala mɔɔ maanle ne bayɛ la nee maanle zo sonla nwo adenle nyianlɛ adengelɛ ne mɔɔ maanle mgbole koyɛlɛ eku ne ɛva ɛdo gua la amuala yɛ pɛpɛɛpɛ. Maanlema avinli zolɛ ezukoa moalɛ mɔɔ le Social Security nee bohyɛbɔlɛ ezukoa ngyehyɛlɛ ne amuala anwo hyia kɛ bɛkɛnyia ezukoa moalɛ bie bɛkɛzɔ ezuavolɛ mɔɔ wɔ ɛleka mɔɔ bɛyɛ fɔlɛ nwo gyima la avinli. Mɔɔ yɛlɛkakye moalɛ mɔɔ bɛfa bɛboa maanle ne, maanle ye nee aleɛabo ezukoa nyianlɛ gyima, ezukoa gyinlabelɛ ne mɔ la, ɔwɔ kɛ maanle ne nea nwu ye kɛ ezuavolɛ ɛhye mɔ banyia nvasoɛ bie avi anyunluhɔlɛ ninyɛne fofolɛ mɔɔ le kɛ akpɔsahɔlɛ nee fɔlɛzielɛ zɛhae mɔ konguazielɛ zo. Wɔ ɔ muala anu, adengelɛ ne mɔ yele maanle maanle ne mɔ kɛ bɛkɛnlea kɛ ɛleka mɔɔ bɛdi gyima ne la anwo kɛde, na menli mɔɔ di fɔlɛ gyima kpɔko kpɔko ne mɔ la ezukoa gyinlabelɛ ne kɛli munli. Mɔɔ bɛlɛbɔ bɛ gyima ne mɔɔ bɛdua zo bɛ sa kɔ bɛ nloa la anwo bane la, adengelɛ ne mɔ gyinla ezuavolɛ ɛhye mɔ anwo sonla adenle nyianlɛ ne anzi, na bɛboa bɛ wɔ bɛ maandeɛ nee ndenle mɔɔ bɛdua zo bɛbɔ bɛ ɛbɛla ne la anwo bane.